Martanyang mahita ang siniro kamadihamudo dami na siyan di bata matadok na siya at Tuhan Yesus Kristus Tuhatay. Amen. Oras na madihita sa luna, barita na uli na gabihatan di bata dihita iman na tersurat di buku 2 Korintus bidu 4 ayat 10 sa 1 bidu 5 ayat sada songono mahatani di bata. Alay tong dotod di haporsyoni di bagasak kami obar tunatar surati naporsyedo aku uban nahu hatahon hami pe naporsyedo uban nahu nadohot hami makatahon alahu boto hami naung pahiyon ni Tuhan Yesusi pahiyon na nido nang hami rapu Yesusi jala pajong-jongon nado hami rapu kamu alay saluhu ne ala ni hamudo asa asini rohai nalam tugad dana di bahin na toro makkorkon hamlation na sumulong bahin hasang apo di dibata di bahin idang bernalu jahami lam tuturu na behajon mahon nami perduri anggo perbagasani ari-ari do di peparo ay hapur suhon nami namartiki jala naneyang porsaron hidup atau pahod di hami hasang apon na sumulong na lumobi mahamuliaon na sangiling na Allahu tailihon hami na sutariday datung na tariday ay pasatokina do na tariday alay manotong do rodi sangiling na sutariday ayodo boto hami dinatanggal bagas parlapalapian nami na siyan tanaon adong di hami diinganan na siyan di bata bagas na supinaw lintangan namian saling-liling na di banoy jangi. Idon, saha na. Hurin ito hata na hinakulungan di bagasan Jesus Kristus. Adong masada songon torsa-torsa manang turi-turian rupani. Ima torsa-torsaon sada keluarga ni ikan nila. Jara ikan nilaon aram sada keluarga oma na bapak na do ya kaya nakon saya berpungu-pungu dalako gano borngen saya dipudai hidup ni ikan nilodo akka ya nakon talu mobima saya dihatakon hidup na bapak na do oma nodo tu anak nai din nama rupane din nama kata-kata na sida hamupe akka ya nakoku ninnek hidup ni kalilium ma adong siu tunong muna songon gabi aturan songon gabi si patik di tatar lumobi ma asa unang adong roa kapangujunan unang roa aka arsak in namarupani na perjulu ingotok upay ngotamo aturan ta ima sutung halwar ham sian bagas taon hami pe do omak muna mabuan si panganon sadok sutungadong nakaluar unang magkorhon juk ni roha unang magkorhon arsak unang magkorhon hagalion in narwani sudiro yanakon ni ikan nilaon mangudukon olo bapa olo omah inna nasida do diolohod do alay di sadatiki mangitipiti manak no e bahasa di orai bapa do omah mi harwar siap jebon min nama rupani ditipiti ma nung ditipiti di bereng bah songon na lem taburu di luar na di bereng ma lem di bereng lem tabu lem luas ternyata luas siap do hapekan tanamion dinna ternyata ala ni tabu na rapi ubay na di oray bapa do omahami harwar mati maula bapa do omamani mati na mangulon dinna anak ikan niloma ternyata na tabu do tahe pergaus do bapakku do omakon ninne mana setoros me bana macambil macanahi medadalani tapi di mana ma arung disi us dibering mana makanan api makanan non ima pemancing tondel tuput imana mah ima ikan manang upen ni pemancing tertakuk memana laos dapok mah di hail pemancing dungi Roma lululuma
kanggina do aka dongan na isa bagas setangis-tangis nang keluar dungi mulak mapapaknan do omak ne disukuma dia abang munanin haruar nasukutan bahasa haruar didok nak kaning tebu rapi di luar papa teko to hami Roma tangis sama bapak ne do ane bahasa tangis sama bapak Roma enunga to hamate yebbi ay nunga terhail bi alani sipangan nunga gabi hamate yebbi cabar ni inna bapak na Roma ne masa itu matangis upani nasida dungi didok bapak na Roma ne mah suatu ngolo biar mengkalot cukup mahulan abang munai naung tersabil ninda marubani dia makadonga saha porsian ahdo nanai beringot tadi si di barita namar donga pudei di barita namar donga pudei i mana karingani buido alani hinata buni portibiono gabe bada wista to hamatian buido alani tabuni parsato kinan alani nataridei hidup benedo nakende sepulei ai hutalio kami nasutaride datung nataride ai pasato kinan do nataride alai manotton do rodi sanglilingna nasutaride holan nataride do nakaningan ujunga to hamatean nataride do sipata tasejo ado natabo ape kami kita to hapor suhud do to hamatean alani dia makadonga saha porsian sada panideng pengalaman nani bani si Paulus tu dia Korintus lausi do nanaing ido na di tonga-tonga ni turpukon asatu masai ulido di pasahat si Paulus di bagasan nguru ni kuria Korintus na tuhi tapi na parjolo persyajaran na arga ayat 10 ayat 10 pati Dido di si ima ay tong do to di haporsya ni di bagasan hami hobarto na tasura nang na porsye do ang ubay na ukataon hami pisong ni ubay na do hami makataon ami na porsya na upayon ito Jesus payon na ido na hami rap do tuhan ni jala pa jong na hami rap do ibanan ima na kaya di patolkas dia me ternyata di do ibana marhiti akan namasay si taon ni didok si Paulus do dieme gudang do alanya kana masai gabi mundur alai didok ai sai hukna ai dihamudo asinira tulam gedan lam torok do makoro hamla tuna subuh bain hasang apun ni di batang di baini dang marnadu cahami lam tuburu napi hajal maut perdu anggo parbogasani ari-ari do di pembaro ai gudak kalak gabi mundur sian ima mangulahon jauhon songon topik ni minggu tay dipergugui di batado na posona. Gurak kalak dang merasakan ni gabi mundur alanya kana masak. Gudang go perhalado nama do dang doh biao. Baka gurang didok panindung gabi perhalado gabi gu akan apa gu akan masak gu akan penguncuran. Jala di sido berengot tadi makadonga saha porsiaw padok ni si Paulus. Dia me asa taboto naung dipahe Tuhan Yesus pehan itu di ido hitarap di mana jadi kondisi do berekota dia makadonga saha porsiaw asa neang do di papor sapton lapatan na dilihat tu hitam di papor sapton itu hita dia makadongan taingo ma modo di papor sapton tu hitam asa neng do hita bahwa diigil sa kita penyerahan diri nangadong be nama biar, nangadong be nakawatir. Alay berengot tama di si tahun ni sudi laho patoraso kapor siot tadi. Idu bener de sepulali ay hapor suhun namar tiki jalan yang do porsarani. Idu patu pau kami di hasang apon na sumur lumu bi kamulian na saling lenge. Idu upanin hapor siot tadi. Upani ima ngulu do hamulian na manot tong naro di saliling nililing. Napadua ako mamuse mulu di ayat 10 alwi. Tunggu masa takas di lapatan na asa marsitutu mangihutun Jesus Kristus. Ido di si molo dakani molo didokpe dia 10 alwi hapor suhun namartiki jalan yang do. Jala hutelio kami naso taride. Datung na taride. Pasatokina do na taride. Si pata kadang juk do hita holan akan na taride do. Tarai gabi
cerminata alanima di di bayo trup kodo tita asa naing takas do di bagasan ngulut tahun diame taida marhite hatan dewata nanendonna di bagasan ibana bahwa Tuhan telah melakukan diame di baru Tuhan tak dewata kita ale bohano hita mangasahon bohano hita marhaulon prinsip iman kadingani di bagasan nguluta asal lam tahu hita naking mernida diame hamaulo kamaulo ni sada gabe dalan lahu paapito kaporsyota jala sada dalan lawanyo hatani Kristus marhitir dia makadonga saha porsyon ikut tidur di bagasan muluton ternyata menjadi seorang hamba Tuhan songon naposon di batas songo si Paulus apakah ia merasakan dirinya imanaki hidup di bagasan turputon supaya ia layak kelayakan itu adalah dengan imanaki kemampuan manahan manuhu haporsoni maka monakon haporsoni na partulima ima di bidu 5 ayat sade di bidu 5 ayat sade ima upani haporsyaon dia melokani banwa gijang hidup benda hidup di bidu 5 ayat sade ay ondo humoto hami dina tanggal parlape-lapean nami nasian tanaon adong madihami inganan nasian debata ima bagas naso pinau di tangan namian selingna di banua gijang sada jaminan ido nataha porsyai do benna saja do tado rupani ia huta nina porsyai sembulo nina porsyai surguido jala marhite surguido sembulota asatung ta igil nakangani diame barangadong be siya birata di portibion rangadong be rupani mabir hita be unang tergure hita di portibion alanya ala adong lo sada bangas imana kagani rumah masa depan naso pinauli ni colma alai na pinauli ni di batang marhite ido dia makadong saha porsyam songon naposo ni di batang hita di topik ni minggu teh di perkukui di batado naposona suang ni mahita ati pe memang meragam doa kahamaulon nata bulus di ulat teh alai dang di pasobu di batah hita tinggang dang di pasobu hita tasuladit alai sarupa naking songong barita nama donga pulih tergantung tu hita do apakah kita imana kengani bekasan pos niroa alai dang di pasobu di batah hita di sini saya di patuduh do dalam mengurupi akan aposona laho makatahon hatani di batang nampe rupani gudang akka ulaon na semabay kita mabiar gudang di tonga-tonga di portibion asa sudat akka baritanoni alay kita song napinili ni di batang ido benedo apostol Paulus sahat ula tohonaming namar lapatat dui sahat ula tohonaminat nakun ingotota di pamilito ni di bata asa di pamilito ni di batado berengota marsangap tuhat tay ay tayingo ma dang di portibio caparta tayingo ma dang di portibion inganata alay napal na balga inganan ni na porsyai dia makadungan ima surguido inganata atong setia mahita marta mahita di kahamaloni makirim mahita songon nanidot ni si Paulus tu ala rom jublo kau martanya benget jala totong mahita makirim di bagasan mulutna ido arta jala ido nang nani ikili turpukot tu hita molo pe matsehat cik dusudi na tatao ni alay ko ni otot tado adong upal gadope diame hamuliaon dang sadia si tao natay martibakon hamuliaon sugut na nang si pasato ni Kristus kita alani selamat berjuang, selamat bertahan, selamat melakukan tugas pelayanan jala taulah humay di bagasan
lomo ni rohani tuhatta. Amin. Mau lihat madiho ali Tuhan di bata marhidi hatam nabadi. Amin.